Assalamu alaikum. Zibon to oñtte cúndor accíl de zeéñtte no buzítam zibonor maáni ki. Zibon oñtte dóri fedor ói giyói zeéñtte niki zibonor maáni buzá cúru goijjí. Ói cómor bicí monot fore ze cómor niki fuañijja fuain beggún mili nasta goittám, ekzonottú 50 tiañ, 50 tiañ tuli bil ditam. Ehón kintu ekzone bil di fare de, hé durot asé, kintu fuañijja fuain beggún dola gorí honnán cómbob no. Zibonor maáni beggúne no buzé. Tuáñr zibonor maáni ar ekzonottú buzíte bicí duk óibo. Ze niki buzíbo, héte tuáñre honóttu sári no zaibo. Zibonor mazé manúic ar aibó de zaibo. Kintu zedún niki onor monor mazé manúic ókkol aiyé ar za, hín zodi tuáñttú monot rakór de tákile tuáñr cómoi luksan óibo de. Ze niki aiyér táke, hítare cómoi do. Yíanor mazé faida faiba de. Oinno zonor babote báiffa de tákile, zibá niki tuáñr zindigir mazé asé, íba de tuñí hárai di feliba.